«Черный двор» сериалының баста кейіпкерлері және режиссері. Если мы бригада, то мы бригада до конца. Мәне, тамаша. Всем салам алейкум, я ненадолго, меня мама зовет просто. Қырғызстанда болғанда съемка кезінде балалар айтатын, прикиньте, қызық таймысқа шақырады бізде. Сок, сок, сок. Бүгін бізде қонақта асы. Кішкене, билеп шықсаңыздаршы, энергетик. Кішкене, энергетик, энергетик қайда. Ема. Я учился в академии. Скажи, скажи. Ассаляму алейкум.